Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Ozmo'nun küçük senin ablacığım. Bekle açayım. Şu Ozmo'nun 125 TL olan yumurtasını deneyeceğiz. Açıyorum. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Açamıyorum. Şunu bir açıp gelin, bekleyin. Açtım, şimdi deniyoruz. İlk başta ben deneyeyim, sonra sizlere de vereceğim. Kırmak istiyorum çünkü dışında bakın. Şöyle içi sütlü gözüküyor gördüğünüz üzere. Tövbe estağfurullah. Durun, ısırınca. Çok güzel. Gel siz de deneyin. Şimdi görüşürüz. Tadı çok güzel. Evet. Bye.